Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا. Para asatidz, demikian pula bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, anak-anakku yang saleh dan salehah. Tiada hentinya kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang diberikan kepada kita. Terlebih nikmat yang paling tinggi, paling mulia, yaitu nikmat agama Islam. Kemudian, ya qadarallah wa ma syaa fa'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mentakdirkan kami kembali untuk menggantikan Al Ustaz Al Fadil Muttaqin Rusdi, hafizahullah ta'ala, karena beliau masih kurang sehat, terutama suara beliau, ya, lenyek-lenyek gare saddana cedde. A'tahullahu afiyah. Semoga Allah memberikan kesehatan kepada beliau. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, telah berlalu lagi, ya, umur kita sepekan. Tidak terasa, kita dipertemukan kembali di tempat ini, dan satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala juga apabila kita dipertemukan dengan orang-orang yang berusaha untuk beribadah, berusaha untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan satu musibah, satu musibah apabila kita dikumpulkan, na'udzubillahi min dzalik, selalu dikumpulkan, dipertemukan dengan orang-orang yang jauh dari agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali kita bertemu dengan mereka untuk memberikan ajakan kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, paling minimal kita bisa kirim SMS dan sebagainya. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam yang berbahagia ini, kita mempelajari kembali agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang akan saya sampaikan bukanlah perkara yang baru, akan tetapi perkara yang telah saya sampaikan berulang kali, akan tetapi rasanya sudah lama saya tidak sampaikan lagi. Dan perkara yang akan kami sampaikan ini perkara yang sangat penting. Bahkan perkara inilah yang menjadi tujuan utama Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus para nabi dan rasul. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin an i'budullaha wajtanibut taghut." Dan sungguh Kami telah mengutus kepada setiap umat seorang rasul, seorang utusan. Apa misinya? Apa ajakannya? Ani'budullaha. Ya, paccingi, paccingi sompa-sompamu simata-mata lao ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, degaga sewa-sewana. Wajtanibut taghut, dena wedding gaga sewa-sewana. Pebelai alemu pole sininna aga-aga isompae selainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik itu lisan, maupun itu keyakinan, maupun itu perbuatan. Makkotoro pemeng narekko meloki paressai Korang malebbie, ya sepertiga yase'na Korang malebbie, aga nacarita? Nacaritai asaro marajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nennia nacaritai bahayana narekko engka atanna pakengkai sewa-sewa silainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro memang sepertigana, sepertigana kissa, kissana niga? Kissana pejuang-pejuang agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kissana surona, pekko carana maddakwah, pekko carana napalettukeng agamae, aga kaminang bunga-bunga naparentang, aga kaminang bunga-bunga nennia napakkoling-koling napalettukeng umma'na. Makkotoro pemeng kissana kisah orang-orang yang membangkang kepada ajakan para nabi dan rasul. Kaum muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Walladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Tau mateppe'e nennia de napasigaru-garu teppe'na sibawa kezaliman. Aga yaseng kezaliman? Mappaddua. Mateppe'i, tapi de napasigaru-garu teppe'na. Nasaba engka tau-tau mateppe lao ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappada biasa tau e ku Mekka, tau e ku tu Mekka riolo, wettunna depa nepaturung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna depa naterima Korang malebbi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko itanai niga pancaji langi'e nennia puttanangnge, makkeda mate Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah." Narekko mutanai, ya, mutanai manenni ro tauwe, to musyrikin Mekkae, niga pancaji langi'e nennia linoe, makkedai Allah. Tapi napaddua Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo mato haji, lo mato Mina, lo mato Arafah, mattawafa mato okko Baitullah. Tapi narekko pura si mattawafa, lo si massumpa ri selainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna wettunna mattama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedani tau musyrikin Makkah, "Aga iya Muhammad e, nasuroki sompa siddi puang okko yase' bawang okko langi'e, na idi mettani siddi puang sompa okko langi, mega yase' puttanangnge." Aga asaro lebbinna nangnge, koe urampekki nangnge. Aga asaro lebbinna narekko pada engkaki mateppe, napepaccingi teppe'e, de nepasigaru-garu. Namo cedde mi amanatta. Namo waji-waji e bawang tapi kau. Walam yalbisu imanahum bidzulmin. Ulaika lahumul amnu, maka bagi mereka keamanan di dunia dari kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian pula nanti di akhirat. Dijauhkan dari kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hum muhtadun, dan merekalah orang-orang yang diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya saro lebbinna, narekko pada ipaccingi teppetta, degaga isompa selainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini jama aga mappadduae. Narampe tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta Muhammad sallam, ri laleng siddi hadis qudsi, aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya bani Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, thumma laqitani, ya, thumma laqitani wa la tusyriku bi syai'a, la ataituka bi qurabiha maghfirah." Eh, anakna Adam, narekko, ya, narekko Takkappoko, kalau engkau bertemu denganku, narekko siruntukki matu ku asoro ri munri. Penno dosa mubawa, napennoi langi dan nia napennoi puttanangi. Mega dosamu, onro eganna dosana. Tapi engka ko siruntu iya, de mupadduaka, la ataituka. Yasengnge bahasa Arab, lamut ta'kid, manessa, pasti. Engkaka, engka to kuwaddampengeng, aku datang kepadamu dengan sepenuh itu pula ampunanku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini keutamaannya, kaum muslimin rahimakumullah, apabila seorang hamba menjauhi perkara syirik. Engka to haddese pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siddi ata matu okko assero ri munri. Ya, yobbi asenna, takkapponi lo yolo, makkedde'ni, yadiriwi. Ipitanni, ibukkarenni catatang amala'na. 99 lampa, degaga paggangkanna pappita mata, jamaneng. Jamaneng. Gangkanna makkeda niya tewe, manrasana, macilakana. Macilakana. Iko to seddi bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko lempai salona rappeng, engka tau, la qaddarallah, nasallallahu salamata wal afiyah. Engka tau melo sokkaki lao, ya, sokkaki lao salo lempe'e, nalettu, ya, nasiotopi batu ajeta. Celaka tiga. Celaka. Binasa. Ataupun pergi ke pembakaran batu bata. Pembakaran batu bata di Wattampulu sana, di Loloboi sana. Mau dilemparkan ke dalam api. Lebih dahsyat lagi hamba ini, maka dia macilaka ke sana. Macilaka na, manrasa na. Tapi makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La zulmal yaum." Tidak ada kezaliman hari ini. Datangkan kebaikannya. Makkeda pakengkai decenna, makkeda niya te aga dikasih decekku. Na iya katanya patu eganna dosaku tuppo ko lino. Tapi tengka pale seddi decenna. Ya, engka seddi kartu, kartu mabiccu, engka yasenna la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nennia de nengka napaddeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wettunna tuwo ko langi, ko linoe. Ladde dosana. Itimbangi, ide usul ki, ki pada sede. Urampekki asoro leppinna narekko mateppekki napadeni pasigaru-garu teppe'e. Itimbangi, iya, wettunna ipekeng kero kartunna la ilaha illallah, makkeda, "We, aga dikasih angkat dari siddi kartu?" Na 99 lampa, degaga paggangkanna pakkita mata. Ternyata 99 lampa, yero jana siddimi kartue, lebbi matani kartue. Gangkanna ero passabarenna, naddampengeng manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa-dosana. Kaum muslimin rahimakumullah, jadi iya dosa mappadduae, taniapa tu eganna asaro lebbinna narekko isalaini, narekko de naijama, tapi taniapa tu cilakana narekko engka siddi ata napaddue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi lagi. Beneta siapa dua? Ye. Taniapa tu marenna pusing. Ye. Pappadai naseng ibang paroi narekko malakkai mabbene lakketta. Nappa apa ibu di? Liwe manaseng. Engka sibawa ke Jakarta. Napa-napa kasi mabbene lakkenna, we, taniapa kasi. Taniapa tu sesana. Taniapa tu caina. Lebih-lebih Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah mau diduakan oleh hambanya. Apalagi inilah di orang lain, nauzubillah. Taniapa tu siri, narekko lo salai bini. Nauzubillah. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bahayana seng apa dua? Innallaha la yaghfiru an yushraka bih. wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Sitonga-tonganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' naddampengengngi dosa mappadduae, nennia naddampengeng manengngi sininna dosa laingnge silainna mappaddua. Iya, narekko engka tau, engka siddi tau, engka siddi tau, engka siddi tau, pura mega dosana, de' natobakengngi, gangkanna matei, maloppo mopa, ya, kemungkinanna, masih besar kemungkinannya Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunkan nanti di hari kemudian. Tahta masyiatillah, di bawah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengampun, kaum muslimin rahimakumullah. Tetapi narekko dosa mappaddua, nappa de' nengka natobakeng gangka mate, de' gaga rapang, tania makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ayat seperti ini dalam Al-Quran. Dua ayat. Dua ayat yang seperti ini di dalam Al-Quran. "Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Dalam, ya, surah An-Nisa 48 dan surah An-Nisa 116. Kemudian, dalam ayat lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan, "Wa laqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin." Bennekenne mappadduako, la yahbatanna, batal manenni, ya, terhapus manenni ero amala deceng pura mipigau, nennia pasti mancaji ata rugi. Wa la takunanna minal khasirin. Pasti menjadi orang yang merugi, nauzubillah min zalik. Demikian pula dalam ayat lain Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan, "Innahu man yusyrik billahi faqad harramallahu alaihil jannah wa ma'wahun nar wa ma lidh-dhalimina min ansar." Sesungguhnya yang menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka haram untuk masuk ke dalam surga, dan tempat kembalinya adalah neraka, dan tidak ada penolong bagi orang-orang yang zalim. Idi okkoe, alhamdulillah, iya, alhamdulillah, ya, mateppe maneng. Insya Allah, de' gaga mappaddua, tapi de' gaga to wedding merasa aman. Tidak boleh seorang pun merasa aman dari yang namanya dosa, apalagi dosa syirik. Nasaba magai Nabi Ibrahim alaihissalam bawang mito mopi, ya, masih takut kepada dosa syirik. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala abadikan salah satu doa Nabi Ibrahim alaihissalam, "Wajnubni wa baniya an na'budal asnam." Salah siddi paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam, "Iye Puang, pabelaika, pabelai aleku, nennia anak keturunakku, pole yasengnge massompa lao ri silainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, hindarkan diriku dan anak keturunanku dari menyembah kepada berhala." Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam, bapaknya para nabi, baik itu nabi-nabi yang diutus kepada Bani Israel, demikian pula yang diutus di Jazirah Arab, yang kemudian di Jazirah Arab dari Ismail alaihissalam lahir nabi rasul yang terakhir, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan satu-satunya rasul yang disebutkan, bahkan wajib disebutkan namanya di dalam salawat di saat kita salat dalam tasyahud, hanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Mito mopi, masih takut. Dan aib, aib, iya, aib apabila seorang mukmin merasa aman, merasa aman dari dosa apapun, lebih-lebih aman dari dosa kesyirikan. Dan tidak ada mujamalah. Ada si mujamalah, de' gaga yaseng makkeda mati pini palettukengngi. Tidak bisa. Iya. Nasaba ini intinna dakwah. Mesti disseng maneng tau sellengnge. Bahkan tania tau selleng mesti palettukeng. Nasaba ri sesena tu paddissengeng agamae, secara garis besar, engka memang tu paddissengeng agama, to panritena misseng. atau penuntut ilmu mi wedding ipagguru. Tapi engka paddissengeng mesti wajib, iya, wajib diketahui oleh kaum muslimin dan wajib bagi orang yang tahu untuk menyampaikan. Nah, jadi Nabi Ibrahim alaihissalam saya takut, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu tadi sudah beberapa ayat yang kami sampaikan bahaya kesyirikan. Makkutana kita kapang, agaro contohna? Ya, agaro contohna mappaddua. Contohna mappaddua di antaranya, ya, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Sitongeng-tongenna tu masigi'e simata-matami untuk Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tad'u, aja laloko millau doang lao ri silainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan termasuk lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba mati ni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi ko makkeda wali, wali niga, wali iya, wali kelas. Ina wedding. Nasaba mati ni wettunna tuwo, wedding mopiki surona Puang Allah Ta'ala illo doangakka. Wedding. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yaumal qiyamati yakfuruna bisyirkikum. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tad'uhum, iye ko mello doakko koro to matewe, umum, semua orang yang sudah meninggal, de nengkalingai. Ye pale ko nengkalingai, bennekenna nengkalingai, mastajabu lakum. Mereka tidak mampu menjawab, mengabulkan doa-doa kalian. Wa yaumal qiyamati yakfuruna bisyirkikum, dan hari kiamat mereka nasakkar, ya, mereka ingkar, mereka mengingkari kesyirikan kalian. Ina wedding. Namo makkedaki, de'to millau doakko Nabitta, lomi makkeda, "Iye surona Puang Allah Ta'ala, illau doangekka." De'to nawedding. De' nawedding. Termasuk mattinja. Iya, contoh kedua, mattinja. Itu mattinja e, ya, pakkasiwiang, de' nawedding ipalesse sala lao ri selainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo kamma ko kobbang, ya, kobbang, kuburu'na Nabi Yusuf, Syekh Yusuf, kuburu'na, kuburu replika, apa ya, pas na pada salah ya, Syekh Yusuf wafat rahimahullahu ta'ala di Afrika Selatan. Sampai di sana itu ada namanya kota Makassar City. Ada kampung di Afrika Selatan namanya Makassar City. Ada. Nggak percaya, silakan ke sana. Tapi siap karantina 1 hari sebelum berangkat, kalau pulang 10 hari atau 7 hari. Nah, ke sana atau ke lo Bulu El, iya. Lo Puttuang, mattinja ni pura bulu. Eko engkamu to lettu ke anakku. Iya, itu mattinja. Lo ri selainna Puang Allah Ta'ala. Yufuna bin nadri. Mereka menunaikan nazar-nazar mereka. Pakkasiwiang itu mattinja, de' nawedding ipalesse sala. Iyaro wedding mattinja simata-mata karena Nabi Puang, bismillah, mattinja, maniaka bernazarka, narekko itarima pegawai anakku, maggere sapikka, upanre manengngi jamaah masjid Al-Falah. Ya, ikibuareng sate sibawa sukari, konro. Al-Falah, termasuk maccaramai. Iya. Atau makkeda bapak e, iya ko nate orang Mekah makna. Mabbaine si, maggere sapi ka tellu. Maka lima anak nyatu ka pale. Iya ko dia mulai mabbaine, maggere sapi tukka. Ini kami ikhlas. Puang Allah Ta'ala membawa. Jadi dia yang dimatinja. Loro selainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoro pemeng, pura toni bahas koe, maggere. Iya. Maggere, de'to nawedding maggere ki lao ri selainna Puang Allah Ta'ala. Engka to biasa baca-baca gere tu aga? Puang Allah Ta'ala nyawana, aga? Apa? Darae, darana untuk aga? Pokokna semata-mata karena Allah, untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nawedding pada sesa. Iya. Termasuk yasengnge sesajen-sesajen. Iya, sesajen. De' nawedding tu. Iya, narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-An'am. Iya, makkeda iyaro biasa to kapere musyrikingnge, to kapere musyrikingnge, "Wa ja'alu lillahi mimma dzara'a minal harthi wal an'ami nasiban, faqalu hadza lillahi bi za'mihim, wa qalu hadza li syurakaina." Iyaro tau musyrikingnge, ya, magi naseng musyrikin? Apa dua? Massompa to Puang Allah Ta'ala, engka to nasompa selainna Puang Allah Ta'ala. Ini rasa apa dua? Iya. Aga napigau riolo salah siddi gau-gauna iyaro nassakkarengnge Puang Allah Ta'ala, nasaba itu seng apa dua, itu tu dimakai apa dua, de' nawedding. Mesti engka keteranganna pole Puang Allah Ta'ala dan nia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi termasuk dalam hal ini sesajen. Iyaro riolo gau-gauna tau musyrikingnge, tau apa duae, engka, ya, narekko duppai aga-aga, hasil pertanian atau pole peternakan, nabage. Engka untuk Puang Allah Ta'ala, engka to untuk punnana, ya, li syurakaina, untuk selain Allah, ya, punnana tanah, punnana gal, punnana dara, punnana salo, punnana irigasi. Iya. Tapi tania pajagana to, tania pegawena, iya, lain fotokopi. Maksud ini yang indikasi gaib. Nah, boleh. Ini nawedding. Makkedai alasanna untuk menunjukkan kesyukuran kepada Tuhan Yang Maha Esa. Kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah juga diatur dalam agama. Apabila kita mendapatkan hasil pertanian, keluarkan zakatnya. Demikian pula hewan ternak, kalau belum mencapai zakatnya, kalau masih mau bersyukur, keluarkan sedekahnya. Magi lo mappemale ko tasi'e ulu tedong, sokko, siang rupa. Iye ko meloki, makkeda kami panre bale, alle pani pele seketre. Alle pani pele, mappamale ko saloe. Bisa beor biasa itu mata kuaga, tapi nasali maneng. Nasali maneng, itu narasai alhamdulillah. Itu narasai alhamdulillah. Jadi, ini penting. Kemudian, narampe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna ruqa wat tamaim wat tiwalata syirkun, rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai, pura wengkalingai, itu pura wengkalingai naseng. Pura wengkalinga dotti Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, sitokenna itu baca-bacae ar-ruqa. Ah, perlu tu ya. Itu ruqyah terbagi dua to, baca-bacae terbagi dua to. Engka to yakkelorang, baca-baca pole Quran, baca-baca isseng bettuangenna, baca-baca millau tulung lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, wedding. Ya, wedding. Tapi engka to baca-baca, bahkan engka to baca-baca bahasa Arab, bahasa Ogi, bahasa Indonesia gi, tapi ero isenna millau tulung lao ri selainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ke baca-baca anu siruntu, baca-baca to malasa, itu to malasa. Jadi, Nabi Adam purai. Anakna Adam purai, barakka la ilaha illallah Rasulullah. Iya. Nah, pasigawa rasanni. Dari segi sejarah, iya permasalahan yang pertama kan Nabi Adam purai. Iyeko ko sejarah dijaji. Tapi iye mancaji baca-baca untuk iburai tau, makkeda Nabi Adam purai, Nabi Adam alaihissalam sudah meninggal. Pada tei narekko nakeddaki buku bare, engka tu biasa tu makkeda ingerang iyaro, terapati. Ingerang Puang Allah Ta'ala. Paja, paja cia, paja Puang Allah Ta'ala. Iya. Elona Puang Allah Ta'ala, iya, koni napaja Puang Allah Ta'ala, pilu sabaraki. Nasaba itu kaga tongengnge tania assele'na ita. Makkeda tongeng ga dega itai, sala ga naseng agamae, tongeng ga naseng agamae. Inna ruqa. Iyaro pertama, kaum muslimin rahimakumullah. Jadi baca-baca, ya, engka tu baca-baca, ya, anak kalloloe, ya, pero. Jadi bicara. Baca-baca, pura tu biasa, pura tu anak-anak biasa tapi nak perhati. Ya. Ya, dong aku, ya, ya, warna. Bahaya. Ini nama ni. Ya. Iya. Wattamaimah. Jimat-jimat. Jimat-jimat. Simak-simak, ya. Simak-simak itu biasa warna-warna, ko anak itaro, kuatanna, pingganna, akar bahar, ya, cincin. Dia pegang, tidak apa-apa orang memakai cincin, sunnah. Tetapi jangan diniatkan menjadi jimat. Tidak boleh diniatkan jadi jimat. Atau jimat yang ada tulisannya. Ya, iyaro simak engkau kina tak bagi dua tutu. Engkau kina oki bahasa Arab sicampur huruf-huruf. Bahasa Arab tapi iyaro esenna millau tulung lao ri sininna Puang Allah Ta'ala. Aga esenna? Ibaca, "Ya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, aghisni." Abdul Qadir Jailani, tolongna. Engka Abdul Qadir Jailani millau tulung, namate, de nawedding. Nah, apa ko baca Quran? Secara pendapat ulama. Ya, secara pendapat ulama, tapi ini khusus untuk anak-anak yang memang belum tahu membaca. Sebahagian, ya, membolehkan, tapi sebahagian lagi tidak membolehkan. Tapi, ya, sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan salah seorang Ibrahim An-Nakhai mengatakan, "Kami membenci memakai seperti itu." Nasaba magai, utama ki WC, buani matu ko dalamnya, napeso-peso ni matu tauwe. Ya, jadi lebih baik ditinggalkan. Wattamaimah. Termasuk ketua biasa bangku, ya, kawali, makkae ko bawa be kawalie, beda badara masuk. Ya. Kebbeng. Iya, ketua biasa ku boleh, tapi kurang ya, ya. Ada lo babi, ada. Nah, iya. Iya. Jadi memang jadi kebbeng, kebiasa tu kebbeng, tapi tak ada agamanya. Ini biasa makan te passabarang, upakuli memang itu passabarangnge, ya passabarangnge engka nakkeloremmu agamae, de natteangngi agamae. Meloki anak, anak muda, meloki anak, meloki wijanna, mabbene. Nah, kalau orang agama, dia mau dia apa mati, pada-pada terjadi, pada-pada kalau terjadi. Maka kalau kamu jadi, pada-pada terjadi, tapi si salah si tolong. Meloki orang parang, makkaresoki, maddangkakki, nakkeloreng agamae, aja mulo massobis. Ya, mabbalu SS. Lebih beda tanpa diru massobis ki atau mabbalu SS ki, tapi atau korupsi. Nah, teangngi agamae pada-pada kasse'na. Tapi tania ero ukuran. Ukuran detto natteangngi agamae. Termasuk ni simak-simak. Itu ri laleng agamata kaum muslimin rahimakumullah, pakai salama engka napakurang Nabitta. Engka pakai salama. Biasa ni tu ri otak makuttu mapa na. Makuttu mapa na. Iya, makuttu mapa na mega. Iya, lengkap. Itu biasa tu panrita riolota, terutama ku tana Ogi, mega karamahna, nasaba magai, napala, mega napala paddoangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk Kiai Haji Abu Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nakkamalakang ro paddoangenna, sikkirina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, wattamaimah. Zina. Ini bisa terjatuh pelakunya ke syirik besar, bisa terjatuh ke dalam syirik kecil. Kalau dia sampaikan bahwa saya pakai cincin ini, ya, sebagai sebab saja, ya, karena ada ahli mengatakan begini-begini. Tapi kalau ada jinnya, sama saja syirik besar. Ya, kalau dia jadikan sebagai sarana, syirik kecil. Kalau dia berkeyakinan itu bisa sendirinya memberikan keselamatan, menghindarkan daripada kemudaratan, kecelakaan, maka itu syirik besar. Kemudian attiwalah, aga yaseng attiwalah? Aga-aga nikibbua rupa tauwe, yero weddingngi napancaji saba mappuji to mallobiniangngi, atau mappuji siddi makkunrai atau siddi orang. Ada sen warna-warna ripake, dok-dok ripake. Iya ko meloki napuji lakketta, apa tu kilo lakketta? Meloki lo sesena Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, iya. Millauka lo ri Puang, iro ambo'na sarekkuamma napojika, nita macantikka. Berdoa seperti itu. Jangan gunakan perkara-perkara sihir. Wattiwala syirkun. Kemudian, kaum muslimin rahimakumullah, dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, "Man ata kahinan au arrafan, au arrafan, la tuqbal salatuhu arba'ina yauman." Nigi-nigi tau lao, aga sini, tau lao di makkutana. Makkutana, makkada wedding nalolongeng, ko engka sapinna lennye, engka anting-antinna lennye. Jadi napake CCTV, ya. De'to nasappa, wae minita, limanna minita, ya. Inaro yaseng kahinan. Ay arrafan atau kahinan, lao mitai limanna anakna, makkada magi kasi anakku, 30 to, de'pa to lettuki. Iya. Pekko kasi anakku, lima magi, iya, meramal. Lao bawammi, de'pa nakkutana, lao bawammi. Lao bawammi. Atau melo mancaji pejaba, lao jolo mangolo. Iya, pura ka makkatobba ko siddi kampong ko Sidrap e. Pura juma engka supiri, tapi tau baru, tapi monro ni koro makkada we, tau malak na sangenang itu, mega mopa tau makkoro, pejabat e lagi, melo mancaji anu, pejabat, lao jolo, koro nappa, manu. Nappa sena sedding. Iya. Aga naseng Nabitta, nappaki lo koro, de'pa tu makkutana, de' natarima sempajanna 40 essona, 40 wenninna. Termasuk ni biasa ko televisie, aja lalo ketita, ya, aja lalo kita. Biasa lalo ko berita, ke tahun monyet. Iya. Nanti tahun monyet ini, tahun depan monyet, tahun depan akan terjadi peristiwa seperti itu. Nauzubillah, jangan kita dengarkan. Kalau tidak sengaja lewat, matikan saja. Jangan didengarkan. Nah, pekko pale ko natepperiwi, "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul, faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Barang siapa yang mendatangi peramal, ya, atau dukun, dia bertanya, kemudian dia benarkan, dia yakini, dia percaya dengan apa yang dia ucapkan, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, maka sungguh dia telah kufur kepada apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasakkaraki Nabitta. Ya, di dalam Nabi, kaum muslimin rahimakumullah. Ini di masyarakat Indonesia, narekko engka aga-aga anu ita makalelle, tokko, pada biasa pole nungo, Kampung Baru, anak apa biasa SD mopa, SMP tak jadi biasa. Engka manu matoto-tore, leppa. Marinno le bene setiap makkada, manu engka pale bis pole Tator, leppang cidampa, leppa i manukna. Ya, manuk makanja. Mancaji anu si hebo si kusi biasa. Manuk pole dalam ini. Bisa nggak ada kalau pulpen. Pokoknya manuk biasa paheboki. Engka to biasa ko Jawa, aga batu petir ponai. Nomor si sekoro. Wingerang kisah Nabi Musa alaihissalam sibawa Samiri, ya, sibawa Samiri. Aga kissana? Wettunna salai ko Nabi Musa alaihissalam lo tarimai. Ya, lo tarimai wahyuna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ko Bukit Tursina. Ero Samiri, sano memang biasa mikkibuai patung sapi, ya, patung sapi. Nawedding massadda. Oh, megani. Makkeda Samiri, nasuroki Puangnge lao massompa lao ko Patu Sepi. Masadda memang. Masadda. Sisala pendapat to panritata, magi nasadda, engka makkeda masadda nasaba engka memang ilaleng kosong pada isolingnge, narekko engka tama anging, merrung. Pada seping, pada ada seping. Engka to makkeda ero passabbarenna wettunna, ya, nyaranna Jibril alaihissalam tama ilaleng tasi'e, napaccuro nyaranna Fir'aun, nalai bekas telapak, ya, ero lejja'i nyaranna Jibril, nalai nappa napatama ko laleng, ilaleng patungnge gangka nammoni. Engka to makkeda ji, engka metto ji tamai laleng ero. Sarekkuammengngi lesse si teppe'na, ya, teppe'na umma'na Nabi Musa alaihissalam. Mega tu carana. Jadi aja to kagum, to ceppo, ya, narekko engka aga-aga makalelle rita, apalagi ko nattungkai mappitangngi. Nasaba itu asengnge makarama, karoma, asal lebbiang lao ri sesena atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de napita-pitangngi tau. Ya, dia tidak perlihatkan. Karena itu datang spontan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bentuk pertolongan kepada hambanya. Bukan seperti karate yang bisa sekali-kali langsung dipraktek kalau kita mau, bukan. Ya, seperti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah berkhutbah di Masjid Nabawi, tiba-tiba beliau berteriak, "Minggir, mundur ke gunung, mundur ke gunung." Ternyata Allah perlihatkan kepadanya keadaan salah satu pasukan yang beliau kirim. Dan dia perintahkan, dia lihat kondisi pasukan. Oh, bagus kalau mundur ke gunung. Dia teriak. Suaranya sampai di sana. Ribuan kilometer. Itu karomah. Dan bukan, ya, bukan dikehendaki oleh Umar. Langsung Allah sendiri yang spontan berikan kepada Umar. Saya tidak bisa bayangkan, kaum muslimin rahimakumullah. Narekko napaturunni Puang Allah Ta'ala Dajjal, auzubillahi min zalik. Dajjal, ya, de napada, ya, nacau-cau Kanjeng Dimas. Ya, Kanjeng Dimas, Kanjeng Dimas biasa ko Jawa. Dokter, dokter, nauzubillah, ya Allah, astagfirullah. Nauzubillah min zalik. Dokter tertipu, banyak orang tertipu Kanjeng Dimas. Bagaimana kalau Dajjal, yang mana Allah berikan kekuatan untuk menghidupkan orang yang mati? Apabila datang suatu kampung dan penduduk kampung tidak mau beriman kepadanya, dikeringkan semua air di kampung itu sampai nggak ada yang bisa diminum. Mampu kita, mampu kita. Kita berharap mampu diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak mampu kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa batu ponari bawang, guys. Engka to sering nasso goreng batu ko sibareng. Lo mana sikuru? Kesi. Ina dosa kaminang nomor siji, dina gaga dosa yase'na. Dina gaga dosa yase'na. Dina gaga dosa yase'na. Napaddukung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa sesa. Ya. Mega-mega mopa laingnge. Tapi insya Allah inaro mega kamputta, tennapodo lennye mana pole kamputta. Ya. Makkoro memang saya mohon maaf atas segala kekurangan kalau ada pertanyaan yang kurang jelas dari materi kita pada kesempatan ini, insya Allah bisa ditanyakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya tanyakan, Ustaz, saya ingin memperjelas, Ustaz, status keharaman suatu hewan, Ustaz, yang disembelih. Iya. Contohnya, Ustaz, kayak maccera wattang. Iya. Terus maggere karena orang mati, Ustaz. Iya. Iya. Bagaimana kalau misalnya pas yang memotong membaca bismillah, Ustaz, dan meniatkan karena Allah, atau memang secara rincinya ini kalau acara seperti itu tidak bisa dimakan, Ustaz? Iya. Bagaimana, Ustaz? Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Kalau sembelihan, yang pertama niat. Ya, yang pertama niatnya untuk Allah dan karena Allah, dan membaca tasmiyah. Asalnya kalau seperti itu, insya Allah sudah halal dimakan. Lain halnya lagi kalau acaranya. Ya, lain kalau acaranya. Makanya dalam ilmu tauhid, menyembelih, ya, hewan itu, ya, hewan itu ada dua macam. Menyembelih selain kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu jelas syirik, syirik besar. Atau menyembelih hewan karena Allah, untuk Allah, tapi di tempat orang musyrikin biasa menyembelih juga, seperti kita di sini bulu domba. Itu diharamkan, tapi tidak sampai kepada syirik besar. Sama dengan orang yang, apa, mattampung. Biasanya itu, ya, biasanya itu istilahnya kenduri arwah. Dia sembelih untuk niatkan sedekah, ya, atau dimakan, mattampung, ya. Dari yang permasalahan itu dari sisi acaranya saja. Kalau dari sisi sembelihannya, selama dia baca basmalah, niatkan untuk dimakan, halal. Lain lagi acaranya. Saya tidak bicarakan acaranya. Ya, saya tidak bicarakan acaranya. Ya, lain halnya kalau syukuran juga. Ya, kalau syukuran, sekedar syukuran, umpamanya istrinya hamil, sudah 7 tahun baru hamil, 10 tahun baru hamil istrinya, tiba-tiba dia syukuran, bukan 7 bulanan ya, bukan dihitung dari bulan-bulan hamilnya istrinya, tapi syukuran, dia sembelih karena Allah, insya Allah bisa dimakan. Termasuk juga orang mau bepergian jauh, mau pergi Malaysia, mau pergi umroh, kemudian dia buat acara syukuran, di saat dia mau pergi, di saat dia datang, boleh. Saya dengarkan sendiri dari Syekh Abdul Muhsin Al-Abbad untuk seperti itu ya. Namanya walimatus safar. Ya, umpamanya Haji Poddin atau Ustaz Kiai Haji Jamaluddin mau berangkat lagi umroh, ya, beliau potong sapi, kita sate sapi di sini, tidak apa-apa, karena syukuran, kita boleh makan. Jadi itu intinya tadi di situ, kalau dari segi sembelihannya, dia baca, ya, tasmiyah, biasa tasmiyah, insya Allah tidak syirik, tidak syirik. Lain halnya kalau untuk sesajen, untuk ke laut, itu lain lagi. Ya. Itu syirik besar itu. Ya, syirik besar. Allahu a'lam. Tapi kalau misalnya ragu-ragu, Ustaz, apakah dipersembahkan untuk Allah atau untuk mayat? Ya, Itu jangan dimakan. Ya, beli 1 kilo 100.000. Nah, lebih jangan dimakan. Walaupun saya juga pernah tanya salah seorang petugas SAR yang sudah meninggal sekarang di kampung saya. Dia tanya, kalau ada acara-acara apa kita, dia bilang, makkedai, mabbismillah ka, semata-mata Puang Allah Ta'ala, melo yanre. Ya. Tapi ero naseng ya ada, tak untuk darah, untuk apa naik, nyawa mati. Itu saya juga baru tahu itu. Ya, saya itu juga baru tahu. Wallahu a'lam. Tahu ragu-ragu? Ya, ragu-ragu. Utruk ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkan yang meragukan kepada yang tidak meragukan. Man ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Barang siapa yang meninggalkan syubhat, yang perkara-perkara samar, yang meragukan, maka dia telah menjaga agama dan kehormatannya. Wallahu a'lam. Insyaallah. Ada yang rumah? Dah. Ya, saya kira insya Allah kalau tauhid itu insya Allah sangat jelas. Ya, perkara yang sangat jelas. Hanya sekarang sebagian menjadi kurang jelas karena kurang disampaikan. Ya, kurang disampaikan. Dan perkara ini mesti disampaikan di tempat-tempat umum. Nah, boleh kita, ya, nah, boleh kita sembunyikan. Nggak boleh kita sembunyikan. Bahkan Nabi dan Rasul terbunuh, hilang nyawanya gara-gara ini. Jangan kita mau berselisih dalam perkara-perkara yang istilahnya yang masih memang menghadirkan perdebatan, tapi dalam perkara yang sudah jelas kita tidak kokoh di atasnya. Allahu a'lam bishawab. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.